I vekpi na tu kik ni le. Hello, hello, hello. Hello. Hello, test one. I vekpi na shalom. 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 Topa nang le na khang shalom nopna tawh hong sulzuih ta hen. Na muh ngei nai loh maipha hong pia hen la, na thalawh zawh loh ding hamphatna khempeuh na tungah hong tung ta hen. Kei le ka khang a ding a ci khempeuh awngin khut beng ziahziah ding hi hang. Praise Him. Hallelujah. I kim i pamte limtak na na ki-en un la, kinohset ni. Ka muh ngei khempeuh lakah na siangsa pen ing na kici ziahziah vo guai. Hallelujah. Na sunga om meikuang in ah kei hong tan hi na kici lai dih vo. Ka votna khempeuh bei ci ni. Hallelujah. I vekpi in ah tuni tak a dingah i Pa in hong piak kammal simkhawm ni, khat, nih, thum. Khatvei lai. Tua ciangin vantungmi in, Mary aw, lamdangsa in lunghimawh kei in, Pasian maipha a ngah na hi hi. Khut bengin ah Topa kammal kipsak ziahziah ni. Pasian maipha ngahna thupha tunin nang le na khang kipan ta hen. Amen. Nakpipi a cite Topan tuni tak ciahpihsak pah ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Vantungmi hong pai a Mary kiangah a gen thu lamdang tampite lakah thupi pen in maipha ngah na hi. Nisim Pasian hong zaksak nop aw pen maipha ngahpa na hi. Hih pen i Pa kiang pan hong pai kammal hi den. Ahi zong na environments pan a na zak ding thu le kammalte pen tuate hi ngei lo. Na kiam nang, na guallelh nang, na mailam bing hi cihte tawh a kisai a kizom tampi tak na environment in bawl den ding hi ta leh, tuni Pa kiang panin thu hong tun naknak leh, Pasian panin aw na zak naknak leh, Pasian i hopihna na tung hong tun nak leh maipha ngah na hi hi. Halleluiah! Halleluiah! Galdona hanga lungkhama mangpanga beidonga hih sehnel zah a tam galte bangci bangin zo ngei mawk ding ka hi hiam? Bang hanga hih pen kei khanga tuak mawk ka hiam ci-in lungmang lamet bei cimawh beidongin a om mi khat om a, Gideon ahi. Lau la lau, a lau mahmah hanga a gilkial veng tuan lo. Lau le gilkial thuah lai. Tua sawphung khat a buk kawmin a nek tawm ding an gawi-in, a ha peipei in a ha gawigawi a, ama lampang pan cih theih nang om lo ahih manin a theih khempeuh a ban a banin a lungkim lohna sungah tua teng guang a, na tampi tak tawh kisuzan hi. Hih bangin ngaihsun kai ve, lau le gilkial thuah lai pa hi mawk in. Tua sunga a na gawigawi sungin hih zah a lungkhamna bang hanga piang hiam? tuate hang hi, tuate na tua cih man hi, tua dan hi, ci-in ah ngaihsunsun dingin ka um hi. Bang hang, ama lamah a om thu pen Pa kiang pan thungtung nai lo. Lau le gilkial thuah, meidawi le buk ding thuahin a omna panin a ngaihsut thu pen galmai a dingte ngaihsut tawh kibang lo ahi ve. Tua laitakin Pasian kiang pan hong pai vantungmi in ah a thahat a vanglian mipa aw, tuni-a na tunga om thuneih-nate zang inla pai in, ci ahi ve. Pasian kiang panin thu hong tun masiah meidawi le lungkham thuah, lau mahmah le gilkial thuahin om a, ama ngaihsutna sungah Israel mi khempeuhte lakah ko pen Manasseh behte hi a, Manasseh behte lakah zong a gina lo pen hi lai-in ah, a gina lo innkuan sungah a zawng pente hi lai, a zawng pen innkuan sungah kei pen bangmah lo penpen hi lai ing cih tawh a kidim hun pen Pasian kiang pan thu hong tun masiah, Topa kiang pan aw a zak masiah, a kim a pam a, a ging a tuamtuam teng tawh a kidim laisiah, Gideon i lungsim puakzia le Pasian kiang pan hong pai vanmi tawh a kiho khit a lungsim puakziate kibang nawn lo hi. Kong gen nopin Pasian kiang pan thu hong tun simin Jesu hangin nang kua cih thu hong laktel den ding ahi ve. Halleluiah. Leitung kiang kim le pam pan thu hong tun simin ah nang bangmah na hih lohna thu hong lak den ding ahi ve. Tua ahih manin ah tuni in zong a om muang hithiat Mary kiangah vantungmi thakhat a hong kilang a, maipha ngah na hi hi cih tawh thugen pan mawk ahi ve. Kei pen bangmah hi thei lo. Kei pen mabing, kei pen maban zong a nei lo. Tua dinmun panin om lecin, tua tokhom tungah tu lecin, na lungsim sungah bang hong suak ding? Negative mindset. Kuamah thupi sa nawn lo ding nang, bang hang nang le nang zong thupi na hih lam kithei nawn lo na hih ciangah. Maipha ngah pa na hi hi cih tokhom tungah hong kitusak leh na mindset hong kikhel ding ahi ve. Maipha ngah hi mawk na hih ciangah mi khempeuh thupitna le manphatna phawk ta ding na hi ve. Halleluiah. Tuni takin i Pa kiang pan hong tung thu pen maipha ngah na hi hi. Leitung in ah nang pen mi gina lo na hi hi a cih laitakin Pasian kiang pan maipha ngah na hi hi. Tuni Topa aw in ah mikim hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. I vekpi in ci dih ni ei, maipha ngah pa ka hi hi. Thum vei, khat, nih, thum. Maipha ngah pa ka hi hi. Maipha ngah pa ka hi hi. Maipha ngah pa ka hi. Khut bengin kipsak ziahziah ni. Hukhara baba bashakara. Topa maipha in ah na nuntakna le na khanggui dongah a ban a banin tua hamphatna sungah nang khangtosak ta hen. Halleluiah. Mary aw, maipha ngah nu na hi hi ci. Mary i cih pen kua hiam cih leh, Lai Siangtho sungah Mary i khiatna a gen takte same as Miriam ci ahi ve. Miriam tawh a kibang nu ci. Miriam cih khiatna pen rebellion ci. ပုန်ကန်သောသူ. Mary khiatna pen bang hi, langdo cihna hi zen. Tuni-a i lungngaih ding pen Mary khiatna pen langdo cihna. A langdo, langdo a kici nu kiangah Pasian kiang pana hong pai thu in ah maipha ngah na hi hi. Ama dinmun le hong kipuak thupha kituak maw, kituak lo? Kituak maw, kituak lo? Ama i hihna le hong pai thu kituak maw, kituak lo? Ama lampang pana langdo. Ahi zongin a hua lampang pana amah kikoici pom ahi a? Maipha kipia hi ve. Vantungmi in ah langdo a kici nu tungah maipha ngah na hi. Tua hi leh maipha cihkhiatna bang ahi hiam? Maipha cihkhiatna bang hiam? Tuni hun tom khat lungngai ding. Mary cihkhiatna pen nam thum om ahi ve. Khatna ah beloved, a ithuai. A nihna ah better, kha mahmah. A thumna ah pongkani, langdo cihna hi ci. A ithuai mahmah nu tungah maipha na ngah hi. Nuntakna a kha mahmah a zang, nui zo ngei lo, a kapkap den, a lunghimawh den, a kha, a dawn, a neh, a phulkha den pa tungah zong maipha na ngah hi. Tua tak ciangah a langdo den, langdona lungsim a nei den, langdona kammal tawh kidim den, langdona hihna tawh kidim den nu tungah zong maipha na ngah hi cih kammal pen a kibang a kizang mawk ahi ve. Tua hi leh a ithuai khat tungah maipha piak ding haksa lo ding a, ahi zongin a kha tawh kidim khat le langdona tawh kidim khat tungah maipha piak ding pen mihing lampang pan hi thei lo ahi ve. Mite lampang pan hi thei lo pen Pasian lampang pan hi thei ahi ve. Tuni takah nang maipha hong pia ding pen na kiangate hi lo. Na kiangah tuni tak nang maipha hong pia ding pen na beh na phungte zong hi lo. Na beh na phung hi leh hong pia lo ding e. Nang pen langdona tawh kidim den hi ve cin. Na kiangate hopih hong phawk lua ing ci aw. Topa'n hopih ciat ta hen. Ahi zongah a ithuaite hi ta leh, a kha tawh nuntakna a zang khate hi ta leh, a langdote a kibanga maipha a pia pen vanah a om i Pa ahi hi. Leitungah nang bang dingah hong sawlpa cih tuni-in i tel ding thupi a, nang a dingah ngimna le tupna tampi a neipa in nang maipha hong pia den hi. Tuni tak maipha ngah ka hi hi a cisa in inn lam ciah ding hi teh. Kilamdang ding hi teh. Halleluiah. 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 Tua hi leh maipha i cih bang ahi hiam cih tun i vekin a simkhawm ding hi a, khat, nih, thum. Pasian in maipha a cih ciangin, na maipha kei hong musak in a kicih ciang, na maipha hong pia in a kicih ciang, Pasian lungtang tawh a na kidim Boaz le a nasemte, Topa'n maipha hong pia hen, Pasian in maipha hong tan hen, a kinohsetna vuah a zat uh kammal maipha i cih det kei bang ahi hiam cih leh, Isaiah 58na in ah hih banga gen. Ka maipha pen phalvak tung hong bang ding a, phalvak i cih pen khuamial bei. Khuamial i cih pen bangmah kitel nawn lo, lungkham, beidong, cimawh, genthei, mangpang, lamet bei a kici kuamte bei a khua hong vak ding. Pasian maipha in nang a dinga khua vaksak ding. Pasian maipha in ah nang a dinga na khempeuh siangsak ding. Pasian maipha in nang a dinga a thak daitui hong khiat ding. Tua pen maipha kici ahi ve. Hong tangkhia ding hi. Manlang takin na liamma uh dam ding a, na natnate, na pualam liamma, na sunglam liamma, na khut, na vuntung liamna, na lungtang liamna, na nasepna a liamna, kuama telbat zawh lo a, sun ihmu thei lo, zan ihmu thei lo a, na cimu tawh a kidim den na liamma, kuama lakkhiat theih loh na tungah a kikoih hakkol tampi takte thakhat thu a a damsak ding pen maipha kici ahi ve. Halleluiah. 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 Tua maipha hong tun ciangin ci. Note hong ompih tawntungin, tua pen maipha kici. Second khat hi lo, kal khat hi lo, kum khat hi lo, a tawntunga nang hong ompih ding. A tawntunga nang hong honkhia ding. Na nung na mai-ah, na siat na vei-ah, na tung na nuai-ah, bittaka nang hong dal ding. Tavuan hong la ding, tua pen maipha kici ahi ve. Halleluiah. A kammal pen mal nih ahi ve. Hun na ngah uh takte MAIPHA, tua kammal. Kammal guk teng bang ahi a, khenkhia ding. Tua in ah, i lui tawh, i ziat i vei, i nung i ma, tu laitaka latest mawtawte pen nidanga a kimah, mamblu li kithuah, guk kithuah, tuna 16 kithuah ta. Mawtaw i a tung a nuai na khempeuh a ki-et theih banah mawtaw pei pen hih lamah hih ciangciang bek hi nawn lo, mawtaw pei pen hih bangah kipei thei ta. Pasian maipha in ah nang pen cinciat tak hi lo. Lampi om lohna nangawnah ahi bangbanga nang hei ziauziau a, nang a dinga lam a bawl tawm theih nang pen hong piak ding maipha kici ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa maipha nang tungah hong kilang ta hen. Pasian maipha in nang hong tonpih ta hen. Amen. Tua ahih manin maipha i cih pen Pasian i aituam ompihna, aituam angvanna, thupi bawlna, lunghihmawh mahmahna hong piakna. Hebrew lian 2 a neu 16na ah Topa Jesu na kiangah om vantung mite a lunghimawh hi lo a, Abraham suan eite hong lunghimawh hizaw hi. Tua pen maipha kici. Jesu in vantung mite maipha pia hi lo. Si tawh a lei eite bek maipha hong pia. Tua pen hong lunghimawhna. Nang na an nek ding khat na lunghimawh sang, nasep khat na ngah ding na lunghimawh sang, Pasian in nang hong lunghimawh zaw hi. Halleluiah. Zing ciang bang ne ding cih nang na lunghimawh sang, Topa na a zahzah khat ah nang hong lunghimawh zaw. Ka tanu, ka tapa, zing ciang masuan a ding kei vai hi, leitungah piangsak keimah hing, amah a sawl pen keimah hing, amah tawh kisai-a vai a hawm pen keimah hing. Tua ahih manin zing ciang kalkhat a suan theih nading nangawn kei vai hi ci-a, nang sanga, nang khuaphawk ma sanga khuaphawk a lunghimawh zaw pen Pasian ahi ve. Tua pen maipha kici. Tuni tua maipha na khansak theih ding le na zat theih ding a thupi. Lunghimawh ngahna, a kilawmna zah sanga kanzaw a ngahna, maipha i cih pen na ngah dinga kilawm sanga a tamzaw a ngah. Na neih dinga kilawm sanga a tamzaw a nei. Na zawh dinga kilawm sanga a tamzaw a hong zosak. Tua pen maipha kici ahi ve. Maipha i cih pen mihingte i hih theih hi lo. Maipha i cih pen mi khat i, bang ei a, hih zawhnate ciang tawh maipha kiciangtan lo ahi ve. Nang hong kilamdangsak ding zong tua maipha mah ahi ve. Halleluiah. Tuni takin Topa maipha in ah nang le na khang, na sisan paidan nangawn hong lumlet hen la, hong tuam hen la, hong zui ta hen. Amen. Amen. I sanggam Kawl lai sungah, i ettakte i sanggamte lai sungah, အထူးအခွင့်အရေးတွေနဲ့ ကူညီထောက်ပံ့ခြင်း၊ အထူးဆက်ဆံရေးကို လက်ခံရရှိခြင်းလို့ အဓိပ္ပာယ်ရ i ci ngiat ahi ve. Nang pen a diakdiak a mite ngah zawh loh a khuanthute ngah den ding. Nang tawh kilawm lo zah donga huhna panpuna ngah den ding. Aituam ngiat a nang hong ki-aituam bawl ngiat ding. Cihna i deihna pen maipha kici. Na maipha mu nuam ing. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei, na maipha mu nuam ing. Hong sakpih o. Khatvei tua sa dih ni ei guai, khat, nih, thum. Na maipha mu nuam ing. Na dang pha mu nuam ing. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei, na lungtang tuak nuam ing, na maipha mu nuam ing. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei, na lungtang tuak nuam ing, na maipha mu nuam ing. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei, na lungtang tuak nuam ing. Khut beng ziahziah in khatvei i Pa hopih dih ni. Hallelujah, praising, praising. Pasian maipha a kicih ciang i khuak in a telbat zawh loh ding khop a hong angvanna pen kigen ahi ve. Amen. Mary tungah hong tung aw in ah hih teng na ngah hi a ci ahi ve. Tua leh maipha pen mihing i thalawh theih hi lo mawk ahi ve. Maipha pen bang hi ta? Mihing i thalawh theih hi lo mawk ahi ve. Hong pia pan hong piak kei buang le koi a lei zo ding hi zah hamphatna pen. Tua ahih manin ah maipha ngahna kuam le maipha ngah lohna kuam kibang lo ahi ve. Tapa taimangpa a nauzaw in ah, tapa taimang nih om ahi ve, Luka 15na ah. Manthanna thum om. Taimangna nih om ahi ve. A taimang masa pen a nau. Pa tawh kizopna pan a taimang. A upa leuleu koi pan mang a hiam cih leh gamluahza pan a mang. Gamluahza a mang i cihte kuate hiam cih leh, kei a ding kelno gina lo khat zong nong pia ngei kei hi, ci mawk ahi ve. A pa in hi kei ve aw, hih na muh khempeuh nang a hi ve. Hua tengah sialte simsin aw bawi, simsin, khualkhandai simsin. Sim zo khang, tua zah a tamte nang a ahi ve. Hih zah a tamte tam mahmah bang ci nang kelno khat tawh buai nei hiam ci. Gamluahza pan a mangte tua bang lungsim nei uh hi ci. Amen. Na kiangate hopih aw. Aw, na phunphun pen teltang hi a mang hi mawk ci a ci aw. Topa na hopih ciat ta hen. A neupa, a neupa, a neupa. A neupa koi a mang? Ta hihna mang ahi ve. Ta hihna koi ci man? A pa in hong ciah tak cianga, hih banga laipi khat suang ahi ve a pa in ah. A sisa khat ah hing kik hi. Ci lian in ah pawi lianpi bawl ahi ve. A tapa in ah tua na phusi en. Pa, i laisuan pen man kei le kilawm sa veng aw ci. A bang hangin maw? A sisa ka ta hing kik hi na ci maw, kei ka sih lohpi e. A si a tun nong hing kik pan ve le ci. Si leng hing thei ding maw? Kei kiang pan na pusuak zawh kum 30 val tai lo hia? Bangtan vei phone hong setna, bangtan vei message hong puakna, Pa, kei dam ing ei, nang na dam hiam? Nong thungetsakna tawh dam ing, tuate kiangah tua bang na sem ing, tua sensei ah bang ka sem hi, khatvei beek nong gen hia? Khatvei beek kei hong hopih nawn lo na hih manin kei lungtang ah nang a si ta. Na lupna tung pana na thawh phiuphiau hangah i pa na hopih masiah ama lungtang pan a si hi lel na hi ve. Na kiangate hopih, misi khat tawh dik a tutu ka hiam ci. Topan hopih ciat ta hen. Topan hopih ciat ta hen. Na sumbawm lakhia a, na sum na simsim hanga Pasian na hopih ngei kei leh misi sumsim hi mawk. Hanciam kisa a, thungen man lo lianga na khempeuh na hanciam pen misi hanciam hi mawk. Lutang nei lo khat na kiang ang pai mawk leh na noset ngam dia? Khatvei beek Pasian na hopih ngei kei leh nang pen Pasian lungtangah a si hi ta na hi ve. Tuni na kiangate limtak en inla, na sih zawh sawt ei, hing kik ko ci o. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua tapa taimangpa vok kuang phungah om a, tua vok kuang neipa le vok neipa pen mihau mahmah khat hi a, mihau mahmah maipha nei lo pa i huang sungah a khanglang na sem ahi ve. Hau mahmah a maipha a pia lo pa i nepe sungah a khanglang na sem. Piang a lungleng zong ngah lo. Bangmah ngah lo, a tha khempeuh vok kuang a dia bei. A pilna khempeuh vok an dinga bei. Amah peuhmah kilamdanna khat zong nei lo. Ama lampang pan peuhmah kibehlapna om lo. Bang hang? Maipha om lohna munah khang. Nikhat ni ciangin a ngaihsutna in ah khuang phawk, khentatna tawh hong dingkhia, ka pa inn a nasemte i khamval hih tengah om nai lo hi. A tate adingah a koih hi lo, a nasemte nangawn in a duh nawn lohte nangawn hih tengah maipha om lohna mun ngah lo ahi ve. Kisik mahmah pa kiang hong ciah leh a pa i innhuang tung nai lo, a pa i nepe zong tung nai lo, a pa in a galmuh bek a hong delhin, hong kawi-in hong nam a, puan hoih pen silhsakin, khedap bulhsakin, zungbuh pia-in, limtakin ah bawngno thau pen ko-in pawi bawlsak a, setkan khat zong tang nai lo napi-in a khang tawntungah a thalawh zawh loh ding khempeuh ngah mawk ahi ve. Vok kuang nepe ah a nuntak lai-in khanglang na sem ta leh bangmah ngah lo. Tuna a pa nepe hong ciah ciang setkan khat zong a pa dia sem nai lo, khangtawn thalawh zawh lo ding amah kipia mawk. Bang hang? Maipha hong tun man ahi ve. Maipha sung hong tun man ahi ve. Amah maipha kipiakna sungah hong tung. Amah maipha kipiak lohna sungah khanglang a om hang bangmah khiatna om lo. A hanciamna khempeuh vok a ding hi lel. A thahatna khempeuh vok a ding, a pilna khempeuh vok a ding. Vok ek a suak ding vive. Sem nai lo a, khangtawn a thalawh zawh loh ding a ngahna munah sem ta zen peuhmah le bangzah khang mawk ding. Na kiangate hopih, nang koi teng ka gamtang tang lai na hiam ci. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin maipha ah ciah ding. Koi ah ciah ding? Koi ah ciah ding? Maipha ah ciah ding. Maipha ah ciah ding. Sum omna ah ciah ding hi lo. Nasep hoih ah ciah ding hi lo. Pasian in ei hong piak nop pen sum hi lo. Pasian in nang hong piak nop pen khasum hi lo. Topa nang hong piak nop pen saibuk khat nih bek hi lo. Topa nang hong piak nop pen nasep hoih khat hi lo. A maipha hong pia nuam. Halleluiah. A maipha hong pia nuam. Tua maipha sungah kiciangtan om lo. Na kilawmna zahvala ngah theihna maipha Topa'n pia nuam. Na hih theihna zahvala neih theihna maipha nang hong pia nuam. Tua ahih manin tua maipha sungah ciah ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Tu sun in ah i thusim Jesu cih kikum hiam? Zingsunte limtaka kikum ding. Bang nang khang thei lo. Na khan theih lo nang thu om ngiat lo ai. A ba thu om lo pia nang khang tuan lo. Na kianga te o pio, na kawng a khah tam lua in te ci o. Topan hopih ciat ta hen. An nene a bang khang thei lo. Tui hong kibuakbuak a bang khang thei lo. Na kianga te hopih. Maibuak hon khat om hi in te ci. Topa mimal khat sim hopih ciat ta hen. Halleluiah. A nihna, maipha koi pan hong pai hiam? Late 44 thumna khat ni thum. Bang hang hiam cihleh amaute in amau namsau tawh leitang ngah lo uh a, amau khut in amaute gualzawhna pia lo hi. Na khut taklam le maipha hizaw hi. Bang hang hiam cihleh amau sungah nang na lungkim hi. Maipha pen Pasian lungkimna pana hong pai ahi ve. Khut bengin Topa pahtawina pia ziahziah ni. Maipha pen koi pana hong pai? Pasian lungkimna pana hong pai. Hih Lai Siangtho in ah bang gen ei a, amaute namsau in ah a leitang uh ngahsak kik lo a ci. Namsau tawh kipat tawh ngah lo. Topan hopih ciat ta hen. Namsau nangawn tawh ngah lo ahih leh huih bek tawh ngah lo. No, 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 no. Amau khut in amaute gualzawhna pia lo a, na khut taklam le na ban, na hehpihna maipha hizaw hi. Tuni-a sep zawh lo khempeuh i zawh nading, ngah zawh lo khempeuh i ngah nading pen maipha bek. Tua maipha i cih pen Pasian i ziatlam ban le a hehpihna hi ci. Halleluiah. Maipha koi pana kingah ding? Pasian lungkimna pana ngah ding. Tua hileh tuni-a i zon ding bang? Pasian i lungkimna hi ve. Pasian maipha hi ve. Topa nong hopih ciat ta hi. Namsau na zat siam ding thupi mah hi. Ahi zongin ah tua namsau zat siamna hi lo hi ci. Pasian i lungkimna in nang hong khangsak ding ahih ciang, Lai Siangtho sungah Pasian lungkimna i ngah dan kibang lo hi ci. Lai Siangtho Thak le Lai Siangtho Lui ah maipha i ngah dan kibang lo. Lai Siangtho Thak sung, Lai Siangtho Lui ah singlamteh tungah Jesu hong sih ma, Topa Jesu hong thawhkik ma in ah, Lai Siangtho Lui lai limlimin maipha pen koi banga ngah uh a hiam cih leh i vekin Lai Siangtho sim kik ni. Josiah tapa Judah kumpi Jehoiakim in a ukzawh kum 5 a phak kum, a kha kuana kha in Jerusalem khua a om Judah gam khuapite panin Jerusalem khua ah a hong pai mi khempeuh in Topa maipha ngah nadingin an a tang uh hi. Topa maipha ngah nadingin bang ai ta? Topa maipha ngah nadingin bang hi ei a? Tua ahih manin mihingte lampang pana maipha ngah nang thalawh uh ahi ve. Bang hunin? Lai Siangtho Lui hunin. Bang hunin? Jesu hong pai ma limlim in ah maipha lungkim ngah nadinga mite in ah zongin kithalawh hi ci. Ahi zongin ah Lai Siangtho Thak, Topa Jesu hong paisuk a, nang le kei a dinga amah a kipumpiak khit tak ciang, khat, nih, thum. Tua ciangin vantungmi in, Mary aw, lamdang sa-in lunghimawh kei in, Pasian maipha a ngah na hi hi. Nang gai-in tapa khat na nei ding a, a min dingin Jesu na phuak ding hi. Topa in hong hopih ciat ta hen. Maipha a ngah na hi hi. A ngah nadingun zong tawm lo, a ngah nadingun antang uh hi ci den a i sim Lai Siangtho Lui sungah. Tu-in ah maipha a ngah na hi hi. Jesu Mary in ah maipha a ngahna pen a sungah nau a pai ding man ahi ve. Bang ahi ta? Kua hi a pai ding pen? Jesu. Jesu a si ta hia tua laitakin? A si ta hia? Si nai lo. Jesu, maipha, i maipha ahi Jesu hong paisuk ding ni le hong pai nading le mun a lak nading nu in ah tua Jesu hanga maipha ngah lawh hi ci. Ama sungah Jesu in mun la ding ahih manin amah maipha ngah nu kici hi ci. Lai Siangtho lui hun lai-in ah maipha a ngah nading uh nakpi takin thalawh uh a, Jesu leitungah maipha hong pia ding pa hong tuahsuk ciang ama hangin mite in maipha ngah lawh uh hi ci. Tu hun a dingin ah, khat, nih, thum. Ahi zongin Pasian maipha ngah nadingin nasepna suang loin upna a suang mipa pen Pasian in mimawh kimlai midik hi ci-in sang ahih manin amah tawh a kipawl theih nadingin Pasian in tua mipa upna thupi san hi. Tu hun ciangin Pasian maipha i ngah nadingin upna kizang ta hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Jesu ma in ah kithalawh a, Jesu hong pai ni in ah Jesu hangin kingah a, tu hun ciangin tua Jesu in maipha ding khempeuh sem khin ahih manin na up ni-in kingah hi ci. Topan tua maipha i omna ne pen nang hong tun ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Maipha ngahte kilamdang hi ci. Kuate kilamdang ei? Wa, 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 wa. Maipha ngahte kilamdang hi. Vekin simkhawm pah ding. Bang hang hiam cih leh Topa Pasian pen eite a hong huhpa, a minthang i kumpipa hi a, maipha le pahtawina a hong piapa ahi hi. Thumanin a gamta mite tungah Topa na hoih bangmah sit lo hi. Topa in maipha a piak mite tungah sit nei lo hi. Tua ahih manin maipha ngahte kilamdang hi ci. A tuntunna, a omomna, a sepsep, a bawlbawlna kilamdang. Bang hang? Amau a dinga kisit ngei lo. Amau a dinga Pasian in piak ding na sit ngei lo. Tuni hih hamphatna khempeuh Topa in ah nang hong pia hi ve. Tua ahih manin maipha ngah na hi hi ci hi ve. Kammal nih, laimal guk a kigawm kammal nih, maipha kong pia hi a cih ciang, Pasian i hih theihna khempeuh, Pasian hauhna khempeuh, Pasian pilna khempeuh, Topa tawh a kilawmna khempeuh sit lo a, nang neih khuan, zat khuan, zek khuan hong kipia cih pen maipha kici hi ve. Khura baba shaka. Topan mimal khat sem hopih ciat ta hen. Lai Siangtho sungah kilamdanna hon khat hong etpih ding ka hi ve. A piang thei lo dingpi a piang. A hi thei lo dingpi ahi. Lai Siangtho sungah Pasian in a mite a dingin na a sep ciang lampi om lo pen lampi bawl tawm ahi ve. Bang ahi ta? Sin vua le. Kua in? Kua dingin? Limtak ciamteh ding. Pasian in a mite a dingin na a sep simin, maipha a piak simin, a hi thei lo ding pen hisak lel. Pom zawh loh ding pen kawi in nam. Kilawm lopi pen Topa Pasian a kheng a vala pia. A om lo lampi pen aman lampi dang khat vaihawm tawmsak. Tua pen Pasian a mite favor, a maipha piakna hi. Maipha i cih in nang a ding lampi a om loh laitakin lampi dang khat hong bawlsak ding pen maipha kici ahi ve. Halleluiah. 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 A mai-ah San Tuipi, a nungah Egypt-te, a kikalah Israel-te om laitakin a suahtak nang lampi khat zong om lo. A makaipa uh Moses, kum 40 pilna a sinpa, kum 40 mah Pasian pilna a sin kikpa, kum 80. Topan preparation, kigin huna kum 80 zanga, kum 40, 80 a sin teng 40 sung zangsak ahi ve. Tua pa sung nangawnah zong lampi om nawn lo ahi ve. Nungkik ding, Egypt tenah gawlmek pah ding. Maipai ding, tui-in tai-a silal ding. Nuntak theih nang lampi khat zong om kei ta leh, Pasian in a mite khatvei a nuih maiziau tawh a maivua tuipi pen amau a dinga a lungchung mahmah wallpi suak ahi ve. Kulh suak ziau. Tua tuite to i Pa in khen ziau. A kikal a nylon ka tia si na na kibawl maw? Amen. Moses in lamdang sa lua. A hau mahmah Egypt kumpipa Eisi Minta a sep nangawna, a sep sung nangawna, tua nylon ka tia si mu kha nai lo. Ai banga le cici mawk ei. Lamdang sa lua. Tua hi leh tua tuipi tua nylon ka tia si lampi hoih pen cika kibawl kuaten bawl tel man lo hi ta leh tot hiathiat dinga Topan piangsak ta. Tuipi khempeuh Topan a kimah bangpi suaksak ziau. Leitungah a gik pen tui ahi ve. Leitungah a sah pen tui ahi ve. Tui peuhmah kiphutan zo lo ahi ve. Leitung i puak zawh loh khempeuh tuipi tawh a kipua ahi ve. Tua sah mahmah pen aman bangpi a bawl ziau. Israel mite na a nuam mahmah lampi a tot kawma a dang a tak leh a khut tawh la ziau, liak phei ziauziau lel. Tua zah a na khempeuh lam om lo mangpat mahmah na Topa Pasian in ah zingtaka nuntak theih nang vaihawmsak ziau lel ahi ve. Na kianga te uh pio na khuak tawh na nuntak laiteng bel mangbang ni te ci aw. Maipha sung na tun nak leh nang adin na khempeuh nuam ding hi ci aw. Khut bengin Topa pahtawi na bia ziahziah ni. Halleluiah, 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 praise him. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Amen. A lamdang zaw thu khat om ahi ve. A maivua pai vantung mi pen i Pa in ah Egypt le Israel te kikal a dingsak ahi ve. Hong din lian le vantung mi pen khuahun nih suak ziau. Israel te lam khuavak, Egypt galkapte lam khuamial bikbek. Khat bek. Hun khat bek, ni khat bek, mun khat bek sungah khuahun nih piang. Tua ahih manin Egypt lam khempeuh khuamial ahih tak cianga khuamial pen nak mial lua ahih manin ah bangmah kimu thei lua ahih ciang a lengte, a sakolte, a gal lengte uh le a leng monga om mite khe a kitan theih nadingin, mite sakolte a gilpi a lot a holhlet theih nading vua leng kimah a koih uh galhiam a zum mahmah sikzum khempeuh le amaute le amaute kitaihkha in a lengte zanin ah khua kimu ngiat lo ahih manin Egypt galkapte adingin khuamialpi suaka kalsuan ding haksa mahmah hi ci. Kawl lai sungah a tuak het lah ih ci. Bang khuamial ci. Tua hun sungah Israel a tate adinga khuavak sitset. Amau khuavak sungah nylon katia si tungah pai-a a idat khempeuh tui-in pia. Sehnel kim teng hong paipai laitak vua ciu san kei-a san lolianga tangsiat khempeuh dawk lia lua teng bang pen tua sungah tuipi le tuipi kikala ei dat seng teng tawh naungek suak tungte mel bang zen hi ci ahi ve. Na kiangate hopih o. Hi thei ken te cih bekbek ngaihsun ken, tua hanga khang hi, khang kei te ci o. Bang hangah nang upna sungah sungtum zel, pusuak zel napi in khang lo na hiam cih leh, thusim khat hong gen dih kei ve. Pasian hih theihna a kigen takteh, a hih theih loh lam dinga teci hau lua na hi ve nang. Tua hangah khang thei lo. Ken bel a hih theih lam dinga a huang zaw a ngaihsunsun kei ve. Tua hangah na muhte piang ahi ve. Halleluiah. Na kiangate hopih, nang zong kipan in ci. Na saket khel in ci aw. Na saket laih in ci aw. Topan hopih ciat ta hen. Bang hangah thu um mite upna sungah khang thei lo? Thu a gen nak leh Topa in a message khat pia ta leh amau a hih theih loh lam dingah a proof nang hau lua uh e. A piang thei lo lam ding vive. Tua hangah khang thei lo ve. Tua ahih manin Paul in bang thu gen hi a, upna i cih pen, upna bangin piangsak, upna bangin khangsak. Jesu Khazih thu in ci bek ahi ve. Pasian thu hi lo, Jesu thu in. Pasian thu i cih mawk pen Lai Siangtho bup ah om hi ven. Tua Lai Siangtho ah gul thu la om a, dawimangpa aw la om a, vanmite aw la om a, la nangawn i pau la om a, tuate khawng tawh na upna khang lo ding e. Jesu i kammal bekin na upna khangsak ding ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin thu khat a kigen nak leh a hih theih loh lam ding vive a, automatic a na saket hong kipei kei leh manlang taka siansuah ding pai ding. Khantoh nang na kiangah Kha Siangtho in nang a dingah message khat bawlbawl ta. Nang pen hi thei o ve tawh. Hi thei, hi thei, hi thei ta. Ai-a, hi paih o ta. Min nene ta, min nene ta. Nang gal muh zo nai lo. Elijah in guah gingza ing, guah zu ta, guah gingza, pai, tuipi tawh en pak a cih leh bangmah mu keng ci maw. Guk vei sawl, guk vei pai, mu ngiat lo. Hih tengah guah tam lua, a makai pan zat a. Ana a paisak leuleu, a sagih veinate a tot ding a lauh man hiam thei khang. Hua tui tawh khut tum cia meilom khat mueng ci pang va. Tua ni pen tua pa a zakiat ni hi ta hi. Kisang nawn lo amah. Elisha in mun la lian ahi. Elisha leuleu pen guah za, guah ging za ing a cih leh, zu ziahziah ei Topa ci pah lian ahi ve mah. Tua bang lungsim Topa na tungah guang ta hen. Halleluiah. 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 Khantoh nadingah Pasian kiang pana thu khat kilawn. Lawmte na man kei, ip sungah ip khempeuh a guang kei, pawlkhat bang pen hia a body sung nangawn a guang kei. Pawlkhat pen a cici maw. Na kiangah te hopih hong phawk lo mahmah ing ci aw. Topa in hopih ciat ta hen. Lai Siangtho sungah ahi lo, ahi thei lo ding ahi khat om a, tua pen Ruth, Ruth. Hih Ruth i cih pen Moab mite hi a, Pasian in a muhdah kihhuai a sak, bangzah kihhuai sa, ka biakna tau mai-ah tuate peuhmah paisak kei un a ci ve. Biakna pia ding cih thadah a pai a zong paisak lo. Bang hang, Moabte, Ammon i cihte koi pana piang hiam cih leh Lot i suante hi ve. Lot a tanute in ah Pasian kiang pan a ngah uh hi lo. A nu uh si ta, a nu cikhuam suak, a tanute nih le Lot bek mah suak ta, a tanute in ah thu ngaihsun a hoih thei pen a, tua dan hi mawk leh i pa i khanggui bei mawk dei ciang, i pa khanggui en behlap ni ci mawk, a pa zu khamsak dikdek in ah vai khat hawm uh in tua pan hong piangte pen Moabte le Ammon te kici. Pasian i zing vaihawmna hi lo, mihing lampang pana hoih a sakna uh Pasian i plan sungah guang tawm. Topa Pasian nak kih luai ve tua pen. Tua ahih manin ah tua Moab minamte peuhmah pen Pasian thei lo lua uh ahih manin ah hong kipatna limlim uh zong Pasian i timing ngak hi lo, Pasian i lungtang kisaina hi lo tawh hong kipante uh ahih ciang dawi bia, milim bia, Moabte ahi ve. Ahi zongin ni khat ni ciangin ah Pasian a thei innkuan sung khat ah hong lut kha ahi ve. Hong lut takteh tua panin ah amah hong khangto. Tua ahih manin Ruth i thu i vekpi in i theihsa ahih ciang a vekin gen nawn kei ni. Ruth in ah pasal nei a, a pasal pen Mahlon. Mahlon. A pasal. Tua a pasal in zong sihsan. A pasal in a sihsan ciang meigong suak. Hih sanah kong hop sawn nop khat om ahi ve, etsakna thu hong gen nuam kei ve. Ruth cihkhiatna pen Lai Siangtho sungah kilawmtatna kici ahi ve. Kilawmtatna hi ngiat. Kilawmtatna in ah amah Boaz khel ahi ve. Kilawmtatna in a level khangsak ahi ve. Kilawmtatna i zat theih ding thupi ahi ve. Topa'n hopih ciat ta hen. Nang zong limtakin ah sipuai tama khat tawh tawlpi khat tatsat loin ah kilawmta lecin koi lamah na level kikhel ding hiam cih leh sipuai lungtangah kikhel ding ve. Cithak nei khat tawh deihtak kilawmta lecin na level hong khang ding bang koi ah na pumpi bup cithak hong dim ding ahi ve. Pasian a dangtak Topa aw a zaza khat tawh kithuah lecin na level koi ah na nepe koi ah hong kikhin ding. Pasian aw zakzakna le Topa lungtang kisaina sungah khang ding na hi ve. Kilawmtatna i cih pen na zatzatna ah khang. Nang tuni na kilawmtat theihna koi ah zang? Na Ruth hihna koi ah zang? Mahlon a kici a khiatna pen cina thanem cihna. Cina thanem cihna hi ve. Tua ahih manin ah Ruth in ah a pasal masa pen cina thanem hi mawk ahih ciangin a cina a thanem khat tawh kilawmta, a kilawmtat lai khempeuh pen a level koi ah khang hiam cih leh cina in ah thanemna khang hi ci. Na kiangah te uh pio hong en neu ken, nang tawh kong kilawmtat man ahi ci hing ci aw. Topa'n hopih ciat ta hen. Ahi zongin kilawmtatna a man, a kilawmtatna hong laih a, Mahlon a kici cina a thanempa a om nawn loh ciang kilawmtatna hong laih a, tua hong laih a kilawmtatna pen Boaz kici ahi ve. Boaz cihkhiatna pen a ci thei a thahat cihna ahi ve. A ci thei a thahat. Ci thei a a thahat pa tawh hong kilawmtat ciang a level hong khang, cih theihna thahatna ah hong khang ahi ve. Cih theihna i nepe sungah na khempeuh neito khangto kicingto. A thahat cih takte na tha a hat nak leh na khempeuh sem zo ding. Na khempeuh na sep zawh nak leh na khem a zo ding na hi ve. Tua nepe a mang khantohna pen Boaz a kici tawh kilawmtat man ahi ve. Khangnote in kilawmtatna kici thupi ahi ve. Na kilawmtatna in ah Topa'n nang a ding hong koihsak na destiny, na tun baih nang pen na kilawmtatna tawh kisai. Na tun hak nang zong na kilawmtatna tawh kisai. Pasian in mi khat a laptoh ding nak leh a kilawmtatpih ding limtaka khentelsak ahi ve. Saul a kici tapidawte mudah mahmah pa hong kikhel ciang Paul ci-in a min kikhel a, hong kikhel lian leh kua tawh connection kizom kilawmtatsak a hiam cih leh Ananias tawh. Kua tawh ai? Ananias tawh. Ananias tawh hong kilawmtat lian tak ciang ni thum a mit tawh Ananias tung pana kha baptaina ngah, ngasa lip bang a mit pan kia ci zen ahi ve. Nak a mit tawh cih pen nak tawh taktak mah ding. Ngasa lip banga kia liang ci ve. Ananias tawh kilawmtat mana bang ngah, kha baptaina ngah. Tua khit takte Topan kua tawh kilawmtatsak, Barnabas tawh. Barnabas tawh kilawmtat ciang bang ngah, ministry koici hawl ding ci ngah mawk hi ve. Tuni hih tengah kum 10 bang omin, na kilawmtatpihte a man kei leh kum 10 sungah nang bangmah ngah lo ding na hi ve. Bang ngah ding? Laphet yiphu bek ngah ding na hi ve. Company ngah zo lo ding na hi ve. Ahi zong company a hawl theite tawh kilawmta lete kum 10 sungah company thong zo ding na hi ve. Bang tawh kisai a, kilawmtatna tawh kisai ve. Tun nang na kilawmtatpih pen a bang, a ban a ban a mi a gensia teng tawh kilawmta, kilawmta na tawpna nang nangawn hong gensia lai na hi ve. Bangci khan mawk ding. Na kidot det ding pen Kha Siangtho a nunung pena hong gen thu bang hi pakai. Kei tawh, Kha Siangtho tawh kilawmta a ka kikup uh thu nungnung pen bang hi. Aman kei tungah hong vaikhak kammal bang ahi leh, tua thu pen ken koici dawn ka leh, tuate bekbek ngaihsun ding na hi ve bua. Nang hong lam ding, na khang lam ding, na environment a lam ding tuate bek ahi ve. Amen. Na kianga te hopih o, tua hi leh bel na online sawk lo zaw deuh ding na hi ve ci o. Topan hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Boaz tawh hong kilawmtat ciang a ci thei a thata khangto. Ama sung pana mi khat hong piang, kua? Obed. Obed i cih pen bang? Pasian bia. Tuni biakinn sung na tun pahpah nading nangawn zong kilawmtatna in sai ahi ve. Gentehna in na kizoppih pawlpi in ah Pasian khebul na tun ding limtak hong sai ahi ve. Hong sai mahmah hi. Tua hi leh hih tengah kong gen nop bang ei a, kilawmtatna. Barnabas tawh kilawmtat, Topan a kizopsakte ministry koici hawl ding, koi banga leitung buppi ah Pasian na sem ding ci a dante ngah kha hi ve. Tua khit takte Cyrus tawh Topan kilawmtasak. Cyrus pen kamsang ahih cianga Paul in bang ngah kha, gamkek dan. Gamkek zawhna beitei ngai ve. Tua ahih manin Europe ah hong kek lian ahi ve. Tua khit takte Titus te, Timothy te tawh limtakah hong khangkhawm in Paul i nasepnate etlawm ngaih bangtaka gah in kip tuni ciang dong. Kilawmtatna thupi ahi ve. Na nuntakna sungah khantoh loh nang lampi tawh na tot loh banah hong khangsak lo dingte zong na kilawmtat loh ding thupi ahi ve. Halleluiah. Amah huh zaw ding, nang huh zaw ding. Tua hi leh na hun bang a bei, na kilawmtat theihna nang bang a zang. A zenzen in ah Isaac tawh kilawmta lecin a tawpnate phei paipai lel ding na hi ve. Tua pen a man pen mah sa ding na hi ve. A man pen sa ding hi ve cin. Tua hi leh hih tengah Ruth in ah kilawmtatna a kici Ruth in, tunin Ruth pen nang hong etsakna, na kilawmtatna nai nuai-ah kilawmtatna pi i gah hong kai ve. Tua hi leh tuni maipha ngah khat in koi bangin i maipha kilangsak ding, i maipha ngahna kilangsak ding cih pen i mangngilh lo ding thupi ahi ve. Topan hong hopih ciat ta hen. Maipha, na maipha khangsak ding hi teh. Bangci khansak ding? Nang maipha ngah hi ta, kei maipha ngah hi ta. Maipha ngah ka hihna, ka maipha ngahna palhkhiasak ding, gahkhiasak ding, nek theih dinga piangsak ding. Koici piansak ding? Mangngilh lo ding. Khatna ah na maipha ngah ding hun ta cih tel sinsen ding. Halleluiah. Halleluiah. I vekin khat, nih, thum. Nangmah tho-in Zion khua na hehpih ding hi. Yeah. You will arise. Compassion. Tho in, Zion na hehpih ding hun, Zion maipha na piak ding hun, Zion aituam ah na angvan ding hun, a kiciangtan nite tung ta, ci-a maipha pia ding pa kiphong ahi ve. Ka maipha ngah hun ta hi. Ka maipha ngah ding tun tung ta hi. Ka maipha ngahna i gahte a gah hun ta hi, cih thu limtaka nang le nang na kikipsak kul ahi ve. Halleluiah. Tua hi leh tua ne pen hong tun takteh i lamalte zong kilaih dih ve. I lamalte zong kilaih ta ding ahi ve. Maipha hong pia in cih pana maipha ngah ka hi hi cih teng kilaih ta ding ahi ve. Tuni eite sung bangah la tampi tak Topa'n hong pia, i lungdam lua. Ahi zong i la kammalte ka et takteh prophetic la la om tak nai lo. Jesu hanga hong koihna dinmun cianga i hihna mahmah i tangko nading la zong tam nai lo mawk ahi ve. Topa in a phulkhiasak dingin nang ciktui ban hong zang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tulaite i sanggam Kawl la sung khong cing a om om ta hi ve. Jesu hangin kei kua ka hi hi. Hamsiatna kawm tung liana kei kua ka hi ci tua la a sak liana a ne pen pheksak kilaih lian. Khuamial ne penpen khuavak suak ziau. Dena kong gen Egypt kikalah Israelte a dinga khuavak maw? Khuavak ahih ciangah amau bang ci ding? Khua mu ding. Thu gen leh bang thu gen ding? Khuavak thu bek gen ding. Bang amau koi a om? Khuavak sawm ve. Ahi zong Egypt teng in ah la sa leh bang ci la sak ding? Khuamial la sa ding ahi ve. Khua hong vak mengmeng ta hen, Topa Pathian aw, khua vak mengmeng taktak in, ci ding ahi ve. Bang vak lopi. A vak lo, a vak nang thu a nget kul ven. Ahi zong a khuavak sung a omten bang ci thu nget ding ahi a? Na kianga te o pio, na thunget na khel theih nai kei leh nang zong tua bang hi ta ci o. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. An sai, an lim mahmah a omna mun na theih masiah, an sai khempeuh ah bangbang ding, nenne lel ding na hi ve. Nang a ding an sai kilamdang lo. Ahi zong an lim mahmahna mun sai na theih ni takteh sai bangzah nusia ding cih tel pan ding na hi ve. Banga bangin kei a dia manpha pen cih nong tel taktakteh na nusiat ding bangteng cih hong paw pan ding ahi ve. Amen. Amen. Na kianga te o pio, sai khempeuh lim na sak pen picing na picin man kong sak leh a thei lo hi zaw cia ci o. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah ka maipha ngah ding hun ta. Topa in maipha hong pia ning ci-a a seh ni kei a dingin tuni hi ta. Kei ka maipha a gah ding ni hi ta ci-a amah le amah kiphong, maipha ngah ding pa mai-ah tua lasa, tua thu gen, tua kammalte pau thei ta. Nang na pau ta hia leh? Tua ahih manin ah thu-um mite pen a kampau uh a lasak uh ngaingai lecin amau koi kuam tung ci kithei lai ve. Khuamial sunga hun khat sung ahi maw, hun khat sung bek, hun khat mun khat nai khat sunga thupiang pen ne pen nih, khuahun nih om. Khuamial sunga om Egypt galkapte in ah khuamial tawh kisai kam hong pau ding. Khuavak a omte in khuavak tawh kisai kam pau ding. Tua bang lian Egypt pan hong pusuah ma vua zong Topan ni thum khuamial sah mahmah piangsak hi ci. Nak sah lua hi ci a, tua khuamialte kilawng thei ci zen ahi ve. Kilawng thei a sah lua, khuamial kilawng thei cih mawk pen hong taih kha ding cihna ahi ve. Tua ahih mana a pasal Egypt, a lawmnu Israel-te, amau nupa kaden tung khat a a lumkhawm pen khuamial hong kiat takteh Egypt-te lamkhem, Egypt mi ahih naknak leh khuamial, Israel ahih naknak leh khuavak. Amau nupa kikawi liplep pen khuamial in khen ziau. A lawmpa lam pen khuamial bengbang kei. Ai bang a le ci kei ve. Khuamial sungah mah pen khuamial tawh kisai khempeuh, khuamial tawh kizom a kampaupau. A lawmnu ahih leh khuavak sesa mawk ahih cianga tho tau uh, vaikuan ta ni ei. Biakinn sung khat ah, tutphah tung khat ah, ladawng khat sakhawm, music khat i nuai-a Pasian i phatkhop gige mah zong i nepe hong kibat kei leh na tungah hong tung kibang lo ding ahi ve. Amen. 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 Pawlkhatte ciahciah nuam ding bang. Khuamial lo ta. Pawlkhatte ciah nuam lo ding bang. Ama dinga nitang sunga sep ding tampi tak a man thei. Na lasak zong kibang lo ding e. Bilbel ah online hong om pen hoih mahmah hi ei. Thuhoih thupha a om mah banga kuate kua nam hi a, kuate koi teng a om uh a, koi nepe pana pau kuaukuau uh a ci pen ko bang tuipi gal khat pana hong mu gige kai ve. Na kiangate hopih o. A kilaklak hi mawk mah ve a ngei mate ci o. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi leh tuni maipha ngah ding hun ta cih pen i nuntakna sungah pholak ding bang dingin na maipha na khansak nanga na tungah maiphate hong gahkhiat nading, nangah maiphate lawn theih, nek theih, muh theih, zat theih hong pian nadinga na kal masa ding pen na maipha ngah hun ta. Halleluiah. Halleluiah. Tuni takin zong ka maipha ngah ni hi ci-in la ding hi teh. Bang hangin maipha piapa kiphong hiam? Tua ni a phongte in a maipha i gah ne kha pah uh hi. Amen. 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 Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Hannah in ah ka maipha ngah ni hi, ka maipha ngah hun ta hi ci-in Pasian mai-ah kiko hi. Tua ni lian mahin Topa'n ama tungah lawn theih ding maipha pia hi. Tuni nang zong na maipha ngah hun ta. Na hun cing ta cih tel ding hi teh. A nihna na maipha na dawn tuah kul hi. Amen. Khat, nih, thum. Topa le ama huh ding. Topa'n hopih ciat ta hen. Maipha dawn tuah ding. Bangci dawn tuah ding? Hih tengah Ruth a lian 2 a neu 2na ah i vekin khatvei simkhawm ni. Tua ciangin Moab mi Ruth in Naomi kiangah, lo ah hong kuansak inla, maipha ka muhna peuhpeuh pa nungah anvuite ka la, anvuite lakah an sang hong tawmsak in, a ci hi. Tua ciangin amah in, pai in, ka tanu aw, a ci hi. Hih tengah na maipha dawn tuah ding. Ruth in ah bang gen hiam cih leh maipha a ngah lam a man tel lo ta. Nu aw, hih tengah ka tuttut ding hi lo hi. I nek i dawn ding khempeuh ka maipha sungah om hi. I nuntakna i level khat nang zong ka maipha sungah om hi. Tua ahih manin tua ka maipha ka dawn tuah kul hi. Hehpihna tawh kongphuak kan theihna hong pia in. Bang a kan ding na hiam, nang mel theih la nei lo cina, nang kuaman lang thei lo cina, hih tengah omte pen Israelte hi a, nang Moabte hi cina, kuaman nang peuhmah hong thusim kenteh, a nu in ci kha ding hi. Ahi zong Ruth in bang gen hiam, ka maipha ngah hun ta hi. Maipha hong pia ding pa tawh ka kimuh nangin ka dawn tuah kul hi. Ama lo sungah top theih khempeuh ka tawm ding a, huai theih khempeuh ka huai ding a, lak theih khempeuh ka la ding a, nek theih khempeuh ka ne ding hi ci. Halleluiah. Aman kua dawn tuah ta? Maipha a pia ding pa dawn tuah ta. Maipha ka muhna pa nungah ci mawk hi. Maipha hong pia ding pa. Tua hi leh Ruth in ah inn pana pusuak a, kal khat suan a nasep a zon ciang bang mitsuan? A kam mitsuan lo. Bang mitsuan? Mite i thusiamna mitsuan lo. Bang mitsuan? A ngah maipha mitsuan ahi ve. Ka maipha ngahna ka dawn tuah ding hi ci. Tuni sum na zong a, pai na zong zong, Topa mai na zong a, mite tawh na kizom zongin na mangngilh loh ding pen na maipha a dawn tuah na hih ding thupi ahi ve. Pusuak inla, tuni-in kei maipha ngah nu ka hi hi. Maipha ngah pa ka hi hi. Ka maipha in tuni-in ah kei hong na dawn ding hi, cih tawh kalsuan lecin, na lungtang siangtho lua, na ngaihsutna hoih lua, Topa i maipha nang hong dawn tuah ding. Thei ngei ta lecin, thei ngei kei ta lecin, tua tungah kinga lo. Topa maipha a dawn tuah dingin nang pai na hih manin, aman zong nang hong dawn tuah ding a, kimu ding uh cin a, na vai ding hoih pente piang ding ahi ve. Kal khat na suan nak leh na maipha mitsuan ding. Na maipha mitsuan ding, na mangpha mitsuan lo ding. Na maipha mitsuan ding. Halleluiah. Jesu hangah na ngah maipha mitsuan ngiat ding. Topa nong hopih ciat ta hen. Amen. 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 Limtakah lungngai ni. Tuni ka mang hoih kei ve aw, tuate tungah kinga lo ding. Na khansa ciat tungah kinga lo ding. Maipha ngah, na maipha ngahna zangkhia ding. Halleluiah. Halleluiah. En vo ia. Peter pen tui sungah a tumsa a pai a, tui tungah a paisa a pai a. A tumsa a pai a, a paisa a tum a. A tumsa a pai a, a paisa a tum a. Tua hi leh aman zong ne pen nih sik kha hi ve. A pai lai a, a ne pe khat, a kiat laitak a ne pe khat ahi. A pai lai a, maipha a pia pa en a pai ahih ciang a pai ahi ve. Cik ciang a kia. Hih ka paina pen ka te a si tung hi lo mawk a. A kikia thei, a kitum thei. Hong valh tum thei. Tuipi mawk a. Ai, ka ngaihsutna peuhmah le. A cih lian leh vitsa tum pah ziau. A maipha ngahna mitsuan a upna tawh hong pai laitakin tui tungah pai viauviau napi in, a hih theih hih theih lohnate ngaihsun a khuahun tungah hong kingak ciang a maipha tungah kinga lo hi ve. Tuni nang zong na khansa ciat tungah kinga lo ding. Na tuah na zak thute tungah kinga ngei lo ding. Halleluiah. Halleluiah. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Amen. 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 Maipha na ngahna thu mangngilh ngei ngiat lo dingin Topan thupha hong pia henla, na maipha nisimin na maipha ngah hun tung den ta hen. Amen. Halleluiah. I vekin khatvei simkhawm ni. Amah in thusia zak ding lau lo hi. Topa muanga ama lungsim a kip hi. Maipha ngah mite a dia thusia ci om lo. Maipha ngah mite a dia kamsia ci om lo. Maipha ngah mite a dinga tuahsiatna, lawhsapna cihte om lo. Maipha na ngah naknak leh a sia ci om ngiat lo. Topan hopih ciat ta hen. Amen. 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 Tua hi leh thusia om lo ahih leh kim le pam ah a gingging, a lal mahmah, thu tampite e leh. I vekin ah simkhawm ni. Topa in Leah a kimuhdahna a theih ciangin amah in a naubu a honsak hi. Tua ciang Pasian in kua naubu honsak? Topa in kua naubu honsak? Bang hangin honsak? Bang hangin? A kimuhdah mana honsak ahi ve. Muhdahna i cih pen Leah adingin thusia hia thupha hia? Thusia maw thupha? Thusia maw thupha? Mite muhdahna Topa in a theih ciangin ama adingin bang bawlsak? Naubu honsak. Leah pen a cing numei ahi ve. Israelte mi kamsiate sazian sungah a pa khin ahi ve amah. Hamsiatna ngahte sazian sungah kiguang khin. Ahi zong Topa Pasian in amah maipha pia. Topa maipha tung kilat ciang na ta pia hi ci lo ve, naubu honsak ci ahi ve. Ta pia ci leh a malpha zah kigen ding ahi ve. Ta nih, ta nga kici ding. Tuna ta pia ci lo. A hon a hong. A cihnopna bang, kantat lo, tu la neih nop le zong aman neih thei lo cihna ahi ve. Pasian kiang pan maipha hong tun takteh nang a ding a kiciangtan nawn lo ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua maipha hong kilat ni in ah a naubu kihong lian ahi ve. A kikhakcip. Siavuan siamahte honkhiatsak theih loh. Zato i honkhiatsak theih loh. Khanggui i honkhiatsak theih loh. Pasian maipha a tungtun lian leh thakhat thu a kihongkhia. Tua pen koi pan a ngah hiam cih leh mite na muhdah man. Mite muhdah man na pen thusia maw thupha? Na kiangate hopih, nong muhdahdah ding lamen ing ci. Kei a ding nong hehpihna in thupha hong bawl in ci. Halleluiah. Halleluiah. Bang hangah Zomite kitawngtawng a? Tulaite i Zomite in mite tungah i lah thute pen gilvah nang om ngiat lo. Gilvah nang om ngiat lo. Na kiangate hopih aw, kisuang ko nang pa kei teh ci. Halleluiah. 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 Muhdahna a cih pen Leah adingin thupha maw thusia? Thupha maw thusia? A nuai-ah simkhawm ni, khat, nih, thum. Ahi hangin Rachel cing hi. A muhdahte adingin, a muhdahte adingin thupha maw thusia? Thusia ahih ciangah amau adingah thupha piang maw thusia piang? Thusia piang ahi ve. Mi in nang hong muhdah pen nang ading thusia hi lopi. Nang mi na muhdah ding pen thusia hi zaw ahi ve. Leah kinak simmawh lua ahih manin Topa Pasian in naubu hong bek hi lo. Israel khanggui sungah kumpi nam khempeuh Leah sung pan piangsak ek ahi ve. Siampi khempeuh ama sung pan piangsak. Tua laitakah Leah sangah Rachel mite in maipha pia zaw ahi ve. Kua sangin kua? Mite pahtak zawk pen Leah maw Rachel? Mite thupi a sak zawk pen Leah maw Rachel? Mangngilh lo ding. Tuni nang mi pahtakna zong maw, Pasian pahtakna zong? Tua thupi ahi ve. Ei Zomite pen minthan nang i zon nading le i sanggam, bang hiam, i sanggam Mikangte pau kawm le i popular nang i zon nading pen Pasian mittang pan ahi ding thupi ahi. Tunin lei maitang bekbek a zong mawk i cianga popular na pen mi mit pan, mite i theihna pan popular nang zong, tua i popular nop luat mana Pasian lungtang tawh kituak lo na tampi tak sem ta hi ve. Efesa lian 4na ah mi khat i gongteih kha a kiat nadinga na pau nangawn Kha Siangtho khasia ci hi ve. Ahi zong tulai, tulai ta eite septe bang hi ta. Mi khat i gongteih kha a kiat nang ciang hi nawn lo. Bangmah a suak lo ding khop a bawl ta. Tua pen Kha Siangtho in hong gen cici lai. A tua teng A thumte mah in um um lai viu. Na kiangah te hopih aw, khang lo in ci aw. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tu nang koi ah kua maipha zong ding? Mite maipha maw, Pasian maipha? Koi tengah pawlpi uh la zaw ding? Pasian mai-ah pawlpi uh la zaw ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Topa Pasian Leah khang panin kumpi namte piangsak, siampi namte piangsak, Pasian sathau nilhte piangsak ahi ve. Samaria kulhpi kialtung ahi ve. Kialtung ahih manin ah bangmah kisem thei lo, nek ding om nawn lo, kicimawh lua, kibeidong lua ta ahih manin ah nute in ah a cihnang a theih nawn lote a tate meh a huan hi ci. Wow. Haksa lua cihna ve, it lo hi lo. Lungvuah ziansaina om nawn lo. Kumpipa nangawn in a cihnang thei nawn lo, puanbal keng, ipi khu vut le vai kisung. Kulhpi tung tengah hawk kawikawi a kap. Bang hang, a tuahkhak uh environment kuaman phisian zo nawn lo. Tua ahih manin beidong a cimawh lua a, kitom kei a, a awt awt laitak vua. Mite kam pan bang hong piang ta. Pasian in hih bang thu piangsak ahih leh kua in Pasian hehpihna lamen ngam nawn ding hiam ci-in mite kap ngeingai. Tua laitakin ah Pasian mipa Elisha hong dingto. Mite in Pasian hehpihna a lamen ngam loh laitak, a lamen nawn loh laitak a Elisha hong dingto ahi ve. Zing ciang tu bang hunin Samaria kulh kong mai tektek ah an nel lawh khat pek khat tawh kizuak hen. Khuahun hoih pen sangin a hoihzaw khuahun zing ciang nai 20 le nai 4 sungah piang hen ci ta. Kumpipa i kingakna pa, ci ve Lai Siangtho sungah, kumpipa kingakna cihte, kumpipa i ziatlam khut pa, kumpipa a tut le a kiangah tu, a din le a kiangah ding, kumpipa zenzen a, a mite a et-etna a ngawng a kham luat leh zong a kingak nadingah aman a liangko a dawh lianlian ahi ve. A min a nei a ciah lianlian. A ihmut leh zong kumpipa in limtak a ihmut theih nadingah a liang pen a ngak den. Tua pa in ah Pasian mipa kiangah tua na thugen a val maw, a valpi hi. Van panin uma bela buak bangin, guah bangin an nel a kia zongin lawh khat pek khat man ngei kenteh, ci ahi ve. Pasian mipa in ah mu inla ne kha ken ci zia. Nai 20 le nai 4 bek hun pia. Vantung mite nak buai ve. Ka lei, ka lei, ka lei, ka lei sa i lawmpa in ah cimawh ka hih ciang nai 20 le nai 4 bek hun ngah hang e. Kamtang vo ci. Leitungah buh an nel khempeuh kaikhawm. Zingsang khuavak teh kialtunna i gate lianah an nel lawh khat pek khat a kizuak mawk ahi ve. Mite sungtum pusuak ziahziah, zan khat thu a Topa'n a bawl ahi ve. Ute naute, tua laitakah mi tampite in kua thei? Kumpipa kithei ahi ve. Kumpipa thei lo om lo, gam khempeuh in thei. Kumpipa in thu khat a gen nak leh follow pia tawh, like a pia tawh tam lua. Mi tampi takte mai-ah popular pen kumpipa. Mi tampite mai popular nan bangmah piatna phisian thak thei lo. Bangmah bawl thei lo. A gam mite amau le amau teng kine ta. Mi khempeuh in thei lo kha ding, tua ni-a Pasian mipa pen. Mi khempeuh in tel lo kha ding. Tua kima om a gamtatna ciang teng lo buangin tel lo ding. Ahi zonga kha gam sungah nakpi taka a popular pen Pasian mipa Elisha ve. Halleluiah. Halleluiah. A khuadang gamdangte na thei kei phial zonga Topa gam sungah kha nepe sungah nakpi taka a popular a thei lo om lo. Elisha i kampauna khat Kha gam sungate nakpi tak a vai kihawm ta. Tua ahih manin ah amaute adingah Topan na a sepna ah miphak li zanga ngaihsutna i bat zawh loh dia Topan metat tuampi khat tawh zingsang tak cianga mawlpi Samaria kong mai-ah kizuak mawk ahi ve. Tuni mite mittangah na pawlpi uh la sang. Mite khuakbu ciangciang i pawlpi uh la sang. Pasian le vantungmi lawmmangte mai na pawlpi uh la ding thupi zaw ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kha gam sungah thuk lut kul ahi ve. Sawltak lian 19na Scalar, i siampi Scalar tate hong pai. Dawite kiangah Paul uh gen, Jesu min tawh note kong hawlkhia uh hi, a cih leh dawite na, ko a Paul uh thei, a Jesu la thei, no hong thei lo. Ko no hong thei lo. Bawhphei, balkhia, a guaktang vok koih ci. A dawite in Paul uh thei, Jesu la thei, amau thei lo. Tua laitakah tua nepe khempeuh ah a thei lo om lo, a suak dingte nangawnin a theih khol khat om ahi ve, Scalar. Scalar pen auhlan siapa. Tua nepe bup ah vangliatna khat tawh, meinuai-ah vangliatna khat a lenpa. Pasiante bawla mite biasaka, mi tampi takte vangliatna khat tawh gamtanga, amah a thei lo kuamah om lo, amah a zui lo om lo. Ahi zongah Paul uhte tua kim hong tun tak ciang lungdamna thu hangin, tua pa nasepna in Paul uhte in nepe thu phauh zo nawn lo. Ama vai teng mit duamduam. A kan mahmah uh ciang kha gam sung thu hi a mawk ahih ciang amau thei. A tua khuapihte in bangmah thei lo. Ahi zong Scalar in thei lo ta. Kha gam sung nepe sungah na tampi in kithup uh ta hi ciang man thei ta. A kankan leh Paul uhte tawh hong gamtang vangliatna pen ama vangliatna i zawh ding hi nawn lo. Tuate sungah a thupi mahmah na khempeuh a lumlet pen Jesu ahi lam thei ta. Tua hi tak cianga Scalar in a ta sagihte lakah ama pilna siamna a mui-a pia lo ding ahi ve. Amah tua tawh kivak a hau hi mawk ven. A tate zong tua mui pia ding, a tate in thei lua hi tak cianga tua zang Paul uh gen Jesu tawh a cih leh kha gam sungate amau thei lo. Vantung mite cih tara dawite in zong thei lo ahi ve. Ua, ute naute, mite hong theih ding lunggulh lua a hanciam sang, kha gam sunga ten nang respect hong piak ding thupi zaw hi ve. Halleluiah. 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 Tua ahih manin Elisha i gen liana nai 20 le nai 4 sunga khuahunpi khempeuh kikhel ahi ve. Nang a thuk zaw a na maipha ngahna hong kilat ciang na kim na pam a omte nangawnin metlawh ding uh ahi ve. Tua dingin kha gam sungah na lut ding thupi. Leah miten thei khol kei. Miten zong amah pakta khol kei. Rachel bek mah hi mite i maipha piak pen. Ahi zong Topa in ah Leah sungah Israel tangthu khempeuh a lumlet dia ama sung pan piangsak cih tunin en phawk hi hang. Topa maipha hi, na khempeuh a kikhelsak ding pen. Halleluiah. Na khanggui a kilumletsak ding zong maipha mah hi. Amen. Topa in mimal khat sim hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin maipha hong piapa tawh kiteng ding. Kua tawh kiteng ding? Kua tawh kiteng ding? Maipha hong piapa tawh kiteng ding. Ruth in ah maipha hong piapa lo sungah, maipha hong piapa nungah, maipha hong piapa huang sungah ante ka top theih nang, ka at theih nang, ka gamtat theih nadingin, nu aw, maipha hong piapa tawh ka kimuh theih nadingin ah kei hong phal in, ci ahi ve. Maipha a dawn tuah mah bangin, tua maipha a piapa a theih ciang maipha a piapa tawh kiteng mawk ahi ve. Topa in hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. Boaz tawh a kiten ciangin ama panin ah Dena i sim Lai Siangtho, Jesse-te, David-te, i Topa Jesu mahmah i khanggui in Ruth i khanggui tawn a hong pai ahi ve. Tuni nang maipha hong pia pen nang thei ta. Na theih leh na hun khempeuh na piak ding amah hi ta. Na tenpih ngiat ding amah hi ta. Kingai cittu Boaz cih leh limei-a Boaz kibang lo ahi ve. Cittu Boaz i cih pen ki-change ding. Hua hun lai khawng pen phone cih khawng om lo. Lai i kikhak nop le lai mah at ciatciat. Tua lai amah kiang a tun nadinga minute bangzah hiam aw khat hun piak kul. Tua hi cianga kilawmta ciangciang pen mun khatah tua ni nai tua zah tua sanah kimukhawm ni maw? A gen nop teng a gen uh takte kikhen leuleu. Cittu Boaz cih pen change tuih Boaz. Limei-a Boaz, mihtasu Boaz cih pen nungta khawm, zingtho khawm, na sem khawm, na maipha hong piapa tenpih ding. Halleluiah. Halleluiah. Topa in hopih ciat ta hen. Tua hi leh tuni na nuntakna sungah Isaiah 33 a neu 24 i vekpi in khat, nih, thum. I gamah a teng mite kuamah in ka cina ci nawn lo ding uh a, mawhna khempeuh kimaisak ding hi. Topa in hopih ciat ta hen. Kuate in ah ka cina ci lo ding? Kuate in ka cina ci lo ding? Cinat lohna gamah a tengten. Kuate in cina ci lo ding? Cinat lohna gamah a tengten. Maipha hong piapa na tenpih ni a kipanin maipha ngah lo ci bang om ngei nawn lo. Halleluiah. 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 Khuahun hoihna a tengten khuahun hoih lo ci nawn lo. Tuni nang koi neh pia teng? Nang kua tenpih? Nang kua tawh zanlum khawm, kua tawh zingtho khawm? Hih pen maipha na khansakna a kisam mahmah ahi hi. Topan a hopih ciat ta hi. Lai Siangtho in ah, tho in, Zion maipha na piak ding hun tung ta hi. Na angvan ding hun tung ta hi. Na ciangtan ni tung ta hi ci. Tuni Pasian in hong piak maipha nang tung a kilah ding hun tung ta. Tua maipha ka zek ding hun tuni hi ci-in na pom ding ahi a, khensat a na nuntakpih ding zong, na tenpih ding ni zong tuni ahi hi. Maipha na ngah lamtel inla, maipha ngahte bangin kampau thei ta in. Maipha ngahte bangin gamtang inla, maipha ngahte bangin sungtum pusuak in. Na maipha a tawntungin hong palh ding hi. I omna ciat panin vekin dingto in khatvei Topa hopih ding hi hang. Tunin kum tampi ni tampi na ngak maiphate Topan tunin nang hong ciahpihsak.